Нӕ алфӕмблай дуне сӕхи сӕрмагонд цӕстӕнгасӕй чи уыны ӕмӕ ӕндӕр ахорӕнтӕй чи ӕнкъары, уыдон сты нывгӕнджытӕ. Ацы дӕсныйад чысылӕй райхалын алы сабимӕ дӕр бирӕбӕрцӕй баст у, хистӕр кары адӕмӕй ацы хъуыддагыл хӕст чи вӕййы, уыдоныл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Гӕбӕраты Георги адӕмӕй Борисӕй зонынц, Хуссар Иры чи нӕ зоны, ахӕм стӕм разындзӕнис. Ӕмӕ канд йӕхи нӕ, фӕлӕ ма йӕ хъомылгӕнджыты ном дӕр ныридӕгӕн дӕрдтыл айхъуыст. Фонджазы мидӕг нӕ студия скъола куыд бангоми нӕ нӕг скъола, евӕд нӕ студия дӕр евӕд сырӕзти. Мӕнӕ мӕ фӕнды бузныг, йӕ райдианы нын тыхджын баххуыс кодта, нӕ нӕ загътой Марина Людвиговна, Сыбырты Марина, йӕ ирӕзтӕй. Студия райдыдтам афтӕ кусын, куыд, куыд, куыд сывӕллӕттӕн мӕнӕ хатыдысты су, куыд у, фӕлӕ нын ис нӕхи программӕ, ис нын нӕхи журнӕлттӕ, ис нын нӕхи расписани. Ныййарджытӕй райсын байдайӕм гӕххӕттытӕ, заявленитӕ, стон мӕ сывӕллон айс, сахуыр мын ӕй кӕн. Сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг дзӕбӕх цӕуынц кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй мӕнӕ ацы кълас ис нӕм хистӕртӕ группӕмӕ, младший группӕ ис. Хицауадырдгӕнӕн тыхджын ӕххуыс и. Сывӕллӕттӕ довольны тыхджын архайӕм, ахуыр кӕнӕм. Ӕз афтӕ хъӕлӕнмӕ канд ацы скъолайы нӕ, фӕлӕ алы скъолайы дӕр ахӕм кружоктӕ куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу ссӕдз дӕсмӕ ссӕдз адӕймагӕй иу нывгӕнӕг куы рацӕуа, уӕд уый дӕр у састӕры аргъ. Ирын сывӕллон ахӕм нывтӕ уже куы араза, уӕд уый уже кӕуылты у. Ӕй сывӕллон арӕзт, уӕртӕ сӕ ноджыдӕр фенджызтӕ. Кусӕм афтӕ сабыргай, ацы аз нын фондз азы хӕст кӕны, фӕлӕ ӕз афтӕ хъӕлын нӕ, фидӕны ӕцӕгӕн дзӕбӕх юбилей сараздзыстӕм ӕмӕ дзӕбӕх нывтӕ равдыст акӕндзыстӕм. Къостайыхъӕуы нывгӕнджыты скъола-студи йӕ чысыл юбилеймӕ бахызт фидар къахдзӕфтӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Нӕ раздӕры скъолайы здани хӕсты рӕстӕджы бахъыгдарди. Мӕнӕ ӕксарыстой, мӕ сыппӕрдӕсӕм азы эксплуатацимӕ райстой. Мӕ джӕусы момент сразу дӕр бакодтой художественная студия. Мӕнӕ руководитель чи у Гӕбӕраты Борисы, уый йӕхи активонӕй равдыста мӕ бахатыдис, ӕмӕ нӕ скъолайы сразу дӕр художественная студия бакӕнын. Мӕ сын ис тынг хорз сгуыхтытӕ. Ерынджыртӕ кусынч. Борис йӕхӕдӕг Махубиаты Роберт уыдон сты заслуженный художники Южной Осетии. Дынджыр художниктӕ сты. Мӕ мам иу взонг лӕппу Зӕгъойты Игнат. Георги куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ стыр зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц студимӕ, ӕмӕ фӕархайынц фӕсахуыр. Ныв кӕнын кӕд райдыдтай? О, ма. Роджы, нолайгъӕды кӕныс? Четвертый класс. Ӕппӕты зындынджы содиум ныв кӕнын. Борсы. Ингдардахи ничидин бохус кутто. Ничидинджи бохус кутто ныв кӕнын. Эй, манан эти сердца. Чи? Оргак. Орахтын феххуыс кӕны жилӕхӕдӕг кусыс. Морах. Адон чи сты? Адон сты военнитӕ. Встречат кӕнынч адӕмы. Ма ам сты футы самолет. Ам Ай самолет. Айсташи. Адон сты дуртӕ. Адон военнитӕ хӕссынч ирон тырысайы. Ныв кӕн ныв девятимӕимӕ. Зынны. Нӕ. Мӕ куы ныв кӕнӕм, уыдӕттӕм сӕ хъуыдытӕ фӕрцы. Природӕйы тыххӕй дидинджыты тӕф. Цы та ныв кӕныс? Жорбу. Хъосы жор кӕм и? Махмӕ. Фыдтӕджы. Сӕ ахуыргӕнджыты архайдмӕ кӕсгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр архайынц ӕххӕст кӕнын амындтытӕ, уымӕн ӕмӕ бӕлвырдӕй зонынц, уыдон сын ахъаз фӕуыдзысты фидӕны. Ныртӕккӕ дӕр стыр ныфс ӕвӕрынц фарастӕм къласы ахуыргӕнинаг Тараты Иренӕйӕ, уый курдиат бӕрӕгӕй зыны йе рмдзӕфы. Куыд райдыдтай кӕнын? Ну, фыццаг не ссардтон. Ин та ахуыргӕнджытӕн бузныг. Почти алцыдӕр базыдтон. Ме мбӕлттӕ фыццаг райдыдтой ардӕм сӕ мастис дӕр ӕппӕрстой. Фыццаг сысныв кодтой, хъуыды ма кӕныс? Бӕлӕстӕ. Рӕсугъд рӕсугъд ма йыл кӕлӕнтӕ фенын кодта. Абон ныв кӕны сорхойыс, сомбон хъуыды кӕныс сывджынӕ. Ахуыргӕнджытӕм баххуыс кӕнджытӕм поступать скӕнынмӕ. Кӕдӕм? Художественныймӕ. Тынг дзӕбӕх. Фӕнды дӕ дохтыр кӕнай ошоқытты. Хорошо. 9 мая конкурс уыди. Дӕхицӕн куыд уыны сохтӕнӕнӕй росу? Зӕронд салдаты кӕсӕсыдимӕ хъуыды кӕны, кӕй фесӕфты хӕсты, уыдоныл. Йӕ фарсмӕ та зӕронд ус йӕ лӕппуйы кӕс фесӕфта. Фӕстейӕ ма адӕмы сӕрӕттӕн тымпъырад у. Мӕ рӕсугъд фын, все. Ацы арфӕйаг хъуыддаджы Георгийы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Хуыбиаты Роберт ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнӕг Зӕгъойты Егнат. Ofta ответственность кое вадзен. Ма мӕн ofta не кое, мӕнӕ без интереса, без Vad mi megköszönöm. Szép переживоттар кӕнынц сывӕллон. Сӕмӕ бамбара сомбон дӕ къухӕй исикраса ахӕм сывӕллӕттӕ сты, джӕбӕх нывгӕнӕг рождивӕд и кӕмӕтерид хсызгужинад адӕймагӕн. Алы сывӕллон дӕр разыны байдайы ӕмӕ фыццаг къахсӕфтӕй, фыццаг къахсӕфтӕй. Элементарно мӕнӕ афтӕ ӕмӕ куы базонгӕ вӕййы цветтимӕ афтӕ цыдӕр. Уӕд зынын байдайы уже афтӕ, фӕлӕ слабый чи вӕййы, уый та гӕнӕнимӕ чыбыр рӕстӕг росӕмбӕлд афтӕ ӕмӕ куыддӕр афтӕ редуӕмӕ бирӕ хуыздӕр райдам байдайы ныв кӕнын. Уымӕн ӕмӕ нӕма нӕ хатӕн байдайы. Фыццаг ӕхсӕвтӕ сты ӕмӕ ирын ивӕй дӕр нӕй зӕгъӕн сты, мӕнӕ ай тынг ныв кӕны, мӕнӕ ай тынг нӕ. Адон нӕма фыццаг ӕхсӕвтӕ росӕгӕ. С удовольствием кусын афтӕ. Мӕнӕ гыццыл хъӕбултӕ сты, сӕ иу сердӕмӕ хуыздӕр мӕ сын басагъуылон исты Зӕгъойты Игнат куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр сты курдиатджын, фӕлӕ сӕ хъӕуы кусын, цӕмӕй сын ӕргом кӕна. Сӕ куыст арӕзт цӕуы алы тематикон фездӕхӕнтыл: ӕрдз, натюрморттӕ, орнамент, стыр нысаниуӕгджын бонтӕ, зындгонд гоймӕгты номыл ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтыл. Мах дзы нывӕрӕм постановкӕтӕ. Разный стили, разный техникӕйы сӕм алчидӕр сахуыр уый. Ӕз сӕхӕдӕг кусынц. Фыццагдӕр программӕмӕ гӕсгӕ кусын, цӕмӕй сахуыр ныв кӕнынмӕ, стӕй вӕййы свободный тема дӕр ма уже сывӕллоны хӕгрозӕр сныв кӕна. Нӕуи курдиатджын сывӕллӕттӕ сты. Кӕд ӕз фӕндагыл дарддӕр ацӕуы, цӕвын сомбон профессортӕ ссарын, художник, дизайнеры, модельеры, архитекторы. Мӕ хорз уаид Ирыстоны фылдӕр куы уаиккой. Ӕмӕ дӕ Шуруподы скорее всего училище Росавджини Тараты Елена. Уый тыххӕй ма тынг курдиатджын художник Росавджин. Талант ӕм ис, фӕлӕ йӕ нывӕлдӕрдзынӕ. Ӕви йӕхӕдӕг сарӕзта кӕрӕй-кӕронмӕ. Ноджы ма иу курдиатджын ӕртӕ боны. Студийы къухдариуӕггӕнӕг райгонд у йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц дзурӕгӕй ӕмӕ кӕд иууылдӕр стыр нывгӕнджытӕ не суой, уӕддӕр сомбон се рмдзӕф зындзӕнис алы хъуыддаджы дӕр. Сӕ куыстыты равдыстытӕ цымыдис ӕвзӕрын кӕнынц алкӕмӕ дӕр. Ацы студийы сабиты ӕрмдзӕф ныртӕккӕ дӕр бӕрӕг у. Уыдонӕн сты мӕнӕ Тараева Иринӕйы куыстытӕ. Фенут мӕ, куыд дзӕбӕх кусы, мӕнӕ хӕсы куыстмӕ куы бакӕсай, у йӕхӕдӕг тыхджын профессиональный куыст. Мӕнӕ адон дӕр йӕ графикӕтӕ сты, адон дӕр йӕ рисуноктӕ сты. Ис ноджы мӕнӕ Гергауловайы нывтӕджы ис, Сармат Баззаевы нывтӕджы ис бирӕджы. Дӕлӕ Дис Джиоева Джиоева Милена, Хубаева Милена у нас. Хубаев Давид кӕсӕвӕртӕ сарӕзта с Днем защитников Отечества ӕртӕмӕ куыд дзӕбӕх ныв сарӕзта мӕнӕ Гергаулова тыхджын дзӕбӕх прекрасно она это владеет кистью ӕртӕмӕ куыд рӕсугъд ныв сарӕзта вӕллиа тыхджын дзӕбӕх натюрморттӕ дӕр афтӕ. Мӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй. Дӕлӕ куы байрам на там есть Хубаева Анна, которая очень сильно работает, развивается. Сочамӕ нывӕн байдауы пленэр, пленэрмӕ ацӕуой, цӕмӕй уым конкурсы хайад райсой. Ӕмӕ ныв кӕнын байдайынц, алы хатт дӕр сӕм байдайынц медӕлттимӕ, дипломтимӕ. Мӕ уый тыхджын ӕнтыст у, канд нӕхи сывӕллӕттӕн не скъолайӕн нӕ, фӕлӕ нӕхи Ирыстонӕн дӕр. Мӕнӕ адон дӕр сӕ нывтӕ сты. Къостайы азыди фарон ӕмӕ мӕнӕ ма бакӕсут, рӕсугъд ныв сарӕзтой. Ай мӕнӕ Рафиауыл, ай мӕнӕ сизӕргӕс Алулайыл, мӕнӕ ма акӕсут-ма, дзӕбӕх сарӕзтой. Ис нын мӕнӕ постановкӕтӕ, натюрморттӕ, кӕсытӕ, уыдоныл кусӕм. Графикӕ къарандашӕй рисунок дӕр аразӕм, живопись дӕр аразӕм. Алы куысты дӕр куыд архайай, афтӕ раргом вӕййы курдиат. Уӕдӕ нывгӕнӕджы та уӕлдай тынгдӕр хъӕуы хиуыл нӕ ауӕрдын ӕмӕ кусын, цӕмӕй ӕнтыстыты фӕндагыл ӕдӕрсгӕ цӕуай. Дӕумӕ гӕсгӕ дын кӕд хъӕуы чини? Настроением куы вӕййы, уӕд иу бонмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ныфсӕвӕрдтон. Профи хӕстмӕ моя чызг проводит каникулы. Профи. Куӕнтгӕм сӕттӕм сӕнкъоран хӕдзары. Афтӕ грустненько. Ноджы моджы сывӕрджынис, мӕнӕ нӕмудӕй дохтыр. Én akarom a bukha. Сӕ жескамты Кӕсы солдат ныв кӕми хъуымӕ хӕстӕй фӕстӕмӕ рыздӕхы.